wrthi i weld pa effaith mae fe'n cael ar y bobl. Dwi'n cymryd bod yna law wedi bod yma, fel agos mae mwglyd yma, felly mae tywydd, mae'r ddaear wedi mynd yn chydig bach o fwglyd, felly mae'r ceir yn mynd yn siown, a fan'na lle da ni yn gorfod pwysio nhw allan a helpu y cyhoedd. Mae'n brofiad bach da, cos da ni'n dyfodyn yn tan i helpu nhw, a dyna pam da ni yma heddiw yma, i helpu bobl. Mabwd yn gallu bod yn bryglis. Dwi wedi dod draw i'r siop bodlon i weld pam mae ffens yma. Ges i siom mawr pan des i yma bore ddo a gweld yr holl ddŵr yma. Llyn a bod yn onest. Nes i gysylltu ar Steddfod yn union 9 gloch. Dath neb i wneud dim, felly o rhaid i ni fynd ati a adeiladu pont yn unig. Mae wedi cael effaith gwael ar y busnes ddo. Pobl yn ysgoi dod mewn y stondin ddo. Ond heddi nawr mae rhywbeth wedi cael ei wneud am y peth. Fi'n cael mae rhyw ffens nawr diogelwch yma. O'n i yn poeni ddo bydde rhywun yn disgyn yn y dŵr neu baglu dros y bont. Ie wir, mae pawb yn as yn bach o hael. Fel chi'n gweld, mae mwd dal dan draed. Tybed beth bydd y sefyllfa fel bore fory.